Kurigereria boigo mangana ngarengete na siasa dotigare boigase county ya Nyamira yo kurigie kirogo kyobo women rep kurase county ya Nyamira Muswati Josephine Omanu nerengati wale wale bagwanchiro ne kyombekeri kyobo choli ne chimbe IBC kurase county ya Nyamira seganga yo kurwandre kiroge kya sobo choli bonene bole bosio maiga yo gwanchiro ne kyombe kyo Omanu negate birubuna negabegete mirobele saine ana sense moyo bokorere negate birubune kigancha kya basubati ya se county ya Nyamira sobo choli bwabere bogo etana bogo ne myaka ya magaga oyo osibali babere bakoire biroge byembaraba bakuru bokorre bwabo asenjira etakire negate biresa ko choro buno women rebwe county ya Nyamira na chikone kingo garaichi abisi au achiwodi chonsi imeye county ya Nyamira asarabega koikera abantu na kurobo korre bwaye asenjira yobwango negamo chiri bali babera service yo sama tukabere kago etana gote una dararo korre bonde bwensi babere boikiraniwa koruwa sensemo yekero kya baswato sekero kya bangina kemanya katune kero kyo women rep ase county ya Nyamira igaboli amanye kuranseme yikumwatia asobo choli bonene bole bosio enago kire mono asengenjo nabeire create korwa IPC elinya ko bangorwanire kero kya bangina ase county ya Nyamira njebuna Josephine Omanu enaro liro obalemu asengenjo nga county yaito giranete magega asamangana mange iyeko yana tenene ko ligekero geke egere tokolega siengia abantu baitu banyale bintu banyale ko bakonyeka ekero ke giachete na devolution ige minute abantu baitu banyale obokoreri angena se bamenyete kurwe kero ke kiagachete etobwato bise ya mase county ya Nyamira eyetari wekeranya obokoreri ase chiwo chaite 20 bono njebuna Josephine Omanu ekero ngochi chorwa se kero geke ngochi koira obokoreri ase chiwo chaito 20 igole chiobisi mbeko obokoreri angena abantu baminto